Муркаш районӗнчи вӑрманти Юмах лагерьте «Эткер» смена тӗрлӗ регионти чӑваш ачисене пухрӗ. Этнокультура енӗпе ӗҫлекен ҫуллахи лагерь программи пуян. Паян вӗсем Чӑваш наци музейӗнче экскурсире пулчӗҫ, Шупашкар урамӗсемпе киленчӗҫ. Аякран килнӗ шӑпӑрлансенчен чылайӑшӗ Шупашкар хулинче те пӗрремӗш хут пулса курать. Ҫавӑнпа та вӗсене урамри кашни палӑк, кашни ҫурт интереслӗ. Музейри экспонатсемпе те вӗсем кӑсӑкланса паллашаҫҫӗ. Ҫак лагере тӗрлӗ регионтан ачасем килсе ҫитрӗҫ. 40 ача пирӗн кӑҫал тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенчен, Пушкӑртран, Тутарстанран, Тюмень облаҫӗнчен, Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Самар облаҫӗнчен тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем килсе ҫитрӗҫ. Ачасемпе эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче пулатпӑр. Мана ку костюмсем питӗ килӗшеҫ, ман кӑна тӑхӑнса пӑхас килет. Тӑван халӑх аваллӑхӗпе паллашма ӑнтӑлакан, унӑн культурипе кӑсӑкланакан ачасем музейра хӑйсене кӑмӑла каякан экспонатсене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Пӗрисем тумтир пӑхрӗҫ пулсан, теприсем вара асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗксем тума та ӳркенмерӗҫ. Эткер лагерь ачасене чӑваш халӑх культурипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Чӑваш чӗлхине тӗпченӗ, вӗреннӗ май вара ачасем пӗр-пӗринпе туслашса вӑхӑта хаваслӑ та ирттерме пултараҫҫӗ. Мана питӗ Эткер лагерӗнче килӗшет. Эп кунта пӗрремӗш раз килтӗм. Ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ вожатыйсем, ырӑ кӑмӑллӑ атьсем кунта пуҫтарӑннӑ. Питӗ кӑсӑклӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Мана ҫав питӗ килӗшет. Музейра иртнӗ экскурси пысӑк та калӑпӑшлӑ ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Умра тата нумай кӑсӑкли пулӗ. Тӗрлӗ тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем, ҫӗнӗ паллашусем. Аслӑраххисем литература тексчӗсене тишкерме хӑнӑхрӗҫ. Эпир пӗчӗкреххисем ӗнтӗ хамӑр пуплеве тата та якатма тӑрӑшрӑмӑр. Кӑнтӑр апачӗ хыҫҫӑн вара эпир ытларах чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ вӗреневсем ирттертӗмӗр. Кунта, паллах, истори, истори ыйтӑвӗсене пӗр татса пама тӑрӑшрӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ республика ҫинчен каласа пама тӑрӑшрӑмӑр. Тата тӗп вырӑн пирӗн вӗренемре халӑхӑн культури йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.